bywiog yw'r ffordd orau i ddisgrifio'r dechreuad ac oedd hi bron yn gol i Danny Williams. Tafliad mor syml o hynny. A Danny Williams ar fenthyg o Caerdydd yn mynd amdani. Mae'n ras, mae fe'n glir. Warwick i Met Caerdydd. Harry Warwick ar bediad campus gan Hall. Na'r cyfle clir cynta. Cyfle gorau'r gêm hyd yn hyn. A mae Hwlffordd yn drefnus eto. Gwelwch Hwlffordd, Wayne Jones yn cwyno fod y pasio ddim digon cyflym. Bydd ddim yn cwyno fan yna. Ble mae hon yn glanio. Am bas syth drwy'r canol. Griffiths i Hwlffordd! O, heibio'r gol! Syth drwy'r canol. Ond oedd Marcus Griffiths syth drwy'r canol. A'n ergyd heibio'r postyn. 2 gyfle da i'r ddau dîm erbyn hyn. Morgan. At Elliot Evans. Nawr mae'n le gan Elliot Evans i fesur y croesiad. Mae'n berffaith at Baker yn taro'r bar. A mae Hwlffordd yn clirio y capten Pemberton yn gwneud digon. Elliot Evans at Baker. Am gyfle i'r tîm cartre. Clydian Morgan, Elliot Evans yn opsiwn. 3 o'i gyd chwaraewyr wrth ochr y Cwrt Cosby. Elliot Evans, cyffyrddiad bach, Baker. Ddim yn siŵr Warwick, Elliot Evans. Nawr mae'n y bwysau gan Met Caerdydd. Nawr y postyn pelliad o'r peniad dros y bar. Mae'n mynd yn y pen draw. Hulbert oedd yno. Yr ymosodwr newydd. 2 gol yn Aberystwyth i ennill y gêm yna. Ond am y bell. Baker, Morgan, Woman yn troi, nawr mae'n le. Woman yn gyflym, ond i bygwth drwy'r nos. Warwick, am y gol yr athi, syth ar draws y gol. Mi oedd y cyrff yn cyrraedd, Cosby yn un ohonyn nhw. Ond neb yno i gael y cyffyrddiad holl bwysig. Well, Wayne, first of all, before we even mention this game, I bet you're just glad that you had a game tonight. Yeah, eventually. Yeah, delighted. You know, we knew it would be tough coming up here, but, you know, it's a good learning curve for the guys. We got, you know, got a lot of boys who are making their debut tonight and obviously never played Welsh Premier football. So they've been itching for the last few weeks, so finally got it done, yeah.